Кустикуске перемете кунисики час, рюболарым курду, бигараде бит, ага запире букемге. Саха курдурер хитиннерер национальный кампаниятын бұға пирегер күйақ экранға толбанар. Үту күнінен күндіз дәчілер бит, онна күрәчілер бит. Бүкіннерге Саха республикатын культура тыгар, искусство тыгар, итенне опсайнан бәйтін белі түгенігер, өссі бір өргөйдөғ, жора кейхелер болан астылар. Ол курдук бүлү улугар, кырджагас бүлүгө. Бүгүннерге Чакчыдагыны биги кен туттар Сака идетибит бастагы композитора Март Николаевич Жирков төрөбүтө сүз атут. Итенге Сака автономияты төрүттөн мите сүз сылгар анан. Кинесе хетту амбесыл анрат түгөр суруйбут, Генрих Личинская кытта суруйбут, Сыгый Кырнастыр оператын бүлү жана хергете амбастан сценага турарда. Оттон иллере күн сорун маллана атынан Государственная опера онна балет театрыгар бүлү жана улахан сценага күрдүрдү. Көрөтчүлөр кинилер айымнилак үлөлөрүн койукка жери 90 ытыстыгынан көрүштүлөр. Онун бүгүн биге ага сепир битигер Сыгый Кырнастыр опера кайдак турбутун маны кимне ойнобуттарын бучакчы Норвод Брыега боларын ага сепирге кепсетех бит. Онун бүгүн биге студия бит гэджита бу Брыега көгүлөбит бүлү улугун багылыга Сергей Николаевич Винокуровун кырдыбыт өкүнүнөн. Түкүнне. Итинне Сыгый Кырнастыр операны аммаңнай бу симфоническай музыка тыттан партитуратын сакалы, сака инструменттерин оңур, оннук догоголанар кагар келер бит. Биги кен туттар Саха республика бит искусствотын үтөлөр дейтеле. Биги республика бит өрөгөйүн ырытын аптарам. Ытыктаблах Кирилл Фанасьевич Герасимов ыңырдыбы дыра болору. Үтөкүнэ. Бастатын турын эгени бу чакчыдагыны улус эре болбакка Саха Нурбата бу инникиге эйеге сумуглухууга жулурдагын көрдүрөр бу опера амбастан турбутунан Брыек олокко тилекти килбитинен итегистиге кардылыбин. Мактап. Сергей Николаевич, бу күнөргө Джон Херге, республика общественного искусства специалисттери билетиятилер бу маннык идея бар болан Беги маржирков бут иккистен олоккор гиллен айымнита тилиннеген. Итинеже идеяны көгөлөбүт киги быхытынан кайдак бу сана кирбитей бет балыскан хана кескиллех багылыста. Робуна сылынараттыр беги билүүден хергете улузя алтыда Москва Горыкка Чайковской атынан консерваторияга андай дутамнах кине атынан Жиркова атынан пианистерге конкурс ыпыпыт. Ол хэтчет хэрэттахпытна Котковит Александрович тен проректор. Он нулелир по концертной деятельности. Ол кенегетті кафетоларын үлдеан тұқтабыта. Ата бұл білілер үлдеа чонгыт. Андай дұтағымнақ конкурсы үйтәғы жағат. Онытта біле шутқа күрдік. Анысы оперына қаларғы пулығын дия құрдік әпті. Онытта кетілі ғайдара төбір қатынан қалбыта операден. Оны тұқыда бұтым. Кеджіктағыны бар оғылан көрек қыбығылақты ден. Тендеттон бу Сыгый Кырнастыр хандагына турбатаган мен оттон билер этим. Манниглар Жирковка беге хастыгы экенигени тааттар бупут. Вот онна фотоальбом таксыбыт олухан. Вот усенен беге бири жана хергете бебит история бутун вот жамбыт херге битин вот тон хиддани тыкты жамбыт. Негенан бу Манниглар Жирков ата гола вот таксаргар тон төхөкө хубарынан үлеле Онынан бир сыл нарат жертендеги дейек елбіті. Онтон бұл дейені мен Прокопий Дмитриевич не ұстыруып, режиссер үгітті санат астаспытым. Онынан өйе бітір. Онынан бұл бастықы өйе бітден орынан тенек үскеме бұл бұтчан орынан бұл Прокопий Дмитриевич не ұстыруып. Бұл Кирилл Афанасьевич Герасимов. Онынан дирижер Николай Павлович Петров был бы тогда. Меня тогда не тянет, меня влохан кюшки меня мог бы, Александр Иванович Алексеев, бо Сергей Звероват на театр директора. Дешевче идти бит, бо курдук искусство, жена народу кутте биргиру ле тахтерне, народ бейтин искусство та тахсаре биттен биги, бига санага келли бит. Кирилл Фнасьевич оттонен уркоттугар бо Мажирков, Генрих Личинский, Полевой цветок тен, котугу хебекки операларын неме чүрүгөр түгөр биткеги болагын. Оттон же бу Сыгый Кырнастыр кайдак туук историялага тейти туунан бастан сырдатына хакка. Оттон бу Марк Николаевич Москвага жан чөрдүнчө тыллаха Генрих Личинский дин гуруй бут опералары. Он ноти чөрдө тыллаха жүргүн баадыр турбута.
хака ясысыр юбилейсыл герден онна бу сыгыкрына сырхана радио эре ту туак толор болбатах онна радио толорлу бута окытан онна калган бута онтон бу мэт хыллака Мартинка сүйбебес хыллак юбилейгер онна бу Сергей Николаевич Кёгляхинен онна тугун аймяларын сүргүтен мандык токтору тахарга баһарын ылдыбыта онна редакционный комиссия терилден онна Мартинка аймяларын тарых кайынген онна бу книга выгытар эти тот дистомагар сыгы кранастыр клавир таксыбыта жалысчуга же бу биги түрүт Сақа национальный инструменттергер таңылын оңғылы бұд. Чақчы дағаны бігі іс көп бұтын, бұға терәкпетін оңырар бұ улақан операны жон сәрге қайда ғылымытын. Арас астақ, арас иделяқ жон, чақчы дағаны бұ операны көрен баран, туа ханаға келбеттерін істен ағығын. Я пошел бы, вот на те, бегем вот, все погомута, с этой кранасты рукундук, лоханая мне на вели, вот обир район, джоннора, сергелера, туроран, республика культурная ловар, лохан события болар. Начугай, астанан! Саха музыкальная история тегар, сана кирбивал, опера ден, искусство тепчалка нам гэпта, он на бы самое дете, нас тардыгара, саха народа, Сердекатар дегенен көрдерер. Духовнасқан дегенен көрдерер. Білу жанытан, мұна народ күйінен тұрылы бұд операттан ұлханық кен тұтынлы бұд біліңі жалқанақ кемге самығылы ғу идеята тұрбұта білген хамай бастыры бабанной актуальны деген атым. Онан исторический түген болыд. Ачу еді. Ауабай опера, нолағат не еге кейді бұд. Білер жан бұтын симулятор бұтын көрді бұд. Саған да болады. Эчигай наши. Ого, банда выдеревида так как бидыры хаттартан тохту хүрдэ сойдуп. Уаннатан тэрэхэн маха күштэх. Ологулухан бүтін республикады барата хамдатан. Республикат аланын ахтарын бараларын бэлэрэгэр тардандар турор буттара. Тохту хүрдэх. Букавары дуухалара тийбет, таланлара тийбет. Нянганан олох. Дэ буманда көрэр опералар буттан итагас тихан аватым. Өссі ордук курдук ылыныллар борустой норока тогади тахка боллагана. Борустой норотты да биллер. Бу бэлэгэр хан кемдерге бу жон үй ханатыраха талаандара төмсүүлөрө кехин ха долгуяр карамууладда билүү боллам демин оп сенин уруттаганы сырдык үерек сайды билүү дээк киттен келер эте о билиген даганы билүү салгыдыра сырдык кинилер кехини үрдүккө сырдыкка керега кыйыга эрелген ыра тураларыттан даа үрдүк Дети курдук биги жон ханаты нетти бит. Оттон же бу сакалы национальный инструментга эти партитураны көрүү кайда атай? Оттон опера мелчи симфонический оркестр доголлах деп курдулар. Анан эти бастакы туак задача, конечно, туак атай бу. Ол оркестрдан народный оркестрге көрүүден, анын составы атын улади. Анын көрүү туспа үйлөнү Ирээр, он ол үйлен өтті мен бәрім бастакы тұғым үйрағым отабайын испығынан, онын әті народын оркестрі ғылығын, онына ағоны сылырға хақа национальный оркестрін музыкальны училищаға еген халай хайды бұдым. Онын өттен бәрің дағаны бұ Уфаға, әті искусство институтығар, әті народ инструменттарын қылағы мүтір бүт болан. Келін бұ Новосибирскайдағы Глинка атынан консерваторияға үйрәммет бұ білін, чақчы әтті 15 сыл болан баран. Мажырков сахар бұт бұ операта Личинская күт тоңыр бұт айымнилағы үргөй дөғлілер тақсаргар түхүкіс болла. Сергей Николаевич, де чақчы народ бәйті бағаран, народ бәйтін бұрайығыға ден әлбәк кейсен алады. Жоңғын сергеғын бұ манны көгілен бұқаттон сайдыға, үйінуге, кәскілге, әме саңа тірек ұрдақып болу? Ә, онлық. Тон, бұ манны қалайжыр көптен аттон беге ұл кейбіт. Оны аттон білілер әрден әтінәткен тұттыватыр, республика біттіне кен тұттыр. Оны аттон бұ кендіке ұларға беге бұ манны қалайжыр көп атасы ола үйе тақсарғар әнкәкке әлбе өлені үйті хата атып
үлелері, вот, айымнелары, қомайу ғайын көйен, өртсулларға көйен тақсыбаққа ғыджаларын, мегегетінне кәккәті национальный библиотек үлеттерін күтті, вот, министерство, текультур министерство үлеттерін күтті, әген, вот, қол бағамуд, және, түйет айымнетін кенегетін тәхар бөпіт, вот, үбілен, он оттан бір фотоальбом тақсыбыты, өсі берді, ғдайвишесе людей екутеден серияға, Николай Жирков ами тақсыбыты. Вот, он оттан кене атынан Алмаз ка ат тұрурсының әттәпепе, тағылантан тақсы қараттық. Вот, кене портреті, онына кене олын қото, әте Нюргүн Баатыра космоска тақсан онынла бұты. Вот, әте олын қо космоска елді бұты. Онын үйдеті үлетігер жақчы дағыны жұғын. Улакан үле өссөдө бара турар. Оттон бу бүлүлүгүн самодеятельнеге биги идети бит режиссер буту национальный оркестр бутун кытта бир ситимге үлелен. Чакчыданы Нурут Бейтин Брейгин, Нурут Бейтин искусство тыгар. Саңа кардын ордаден бу аспыт күн бу оперона балет театргар улахан урагайгар Андрей Саевич Борисов этанаста ону болгоюгун эре. Народ, стоян, народ, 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 там тутун, народ, как валан, ген, санажен, бутун. Это историческое событие. Люля, вы вошли в историю. Пусть процветает народное искусство, народное, народ создает искусство. И это уникально. Республика Швейцария нам бы свыкр настыр опера. Доксун утистеганан бу салага мустубуджон Нурут Бейтин Брейгин өрөгөйдү көрүстү. Онун же Кирилл Фанасьевич биге эйигин исүрөк биттен бу республика общественныгын биге көрөчүлөр бит истечилер бит аттартан уханык эгерделибит Нурут Бейтин тыныга роңголубут. Саха национальный инструменттернан тыннак доголунан бу үле таксыбыта чакчыдаганы өрөгөйбит. Оттон Сергей Николаевич бу дүйүмөгө түмүктүргер жоңор хергегер Тобастан туран мен мактаны хум барабан билим жанагар бу операга баракат тубат сүйлбит көпүт жанга вот кадык бу биеги бебит билибит история тугар кандаганы бул батак вот терехин болан асты оннук бу терехин тугунан биеги салгы келер өсө түймөк тер кеп чыкпыт биегини кетен олорун реклама кенне көрсөтпөйт Бігі сана пупы курдук, Маржырков онна Генрик Литинский, Сыгын Кырнастыр оператын. Дергі дере Нурут Бейтин күйінен бүлі улуға сомоғылған итені идетейбіт режиссеру онна идетейбіт. Бігі үнкі национальный театрын ихінен үлелер сақын инструменнергер национальный оркестр бұтын нағдығы олынан анбастан бүкіннерге көрдірді. Бігі бұт үймек бітігер бұ опера тұрарачы режиссера Саха Республикатын түйлях артыға Прокопий Дмитриевич Неустроев. Ыңырды бұдет өкінінен? Өкінінен. Итенне бұ опера музыкальный редакторам онна бігі кен тұттар Кылола Сергей Зверев атынан үнкі национальный государственный театрын ихінен национальный бұ инструменттер оркестрдарын салая, русыран халаячыта, главный дирижора Саха Республикатын искусствоты нетелер деятеля Николай Павлович Петров ыңырды бұд. Басатан туран эгени улахан бирек улакка кирбетинен онна айымнылактык ситихилактык аспытынан ититегистигине кардалибит. Мактан мактал. Бу прокопинжеш эн үлөгүн бүлүгө даганы, бу манна даганы илере күн улаханлык саналатлар. Турарачы режиссер үлете балыскан ден. Ылан курдук кайын 2-6 аллакка бу Маржырков Нюргүн Баатыр операсын эме туран туран. Отчаларге аноттон идети бит артистар кытта, идети бик элективи кыттөлөлө абитин, отто бухрыга Нурут Бейтин хиттен таксыбыт. Бу таланнах самодеятельнеге кытта, жа кайдага бити. Сүрүн сыял режиссерге туага тей идеята. Тетен хыл болду уже, даже агандырар улуз балыга Сергей Николаевич, эти
Рыхан Бургалжин кетердемис бите. Деханада. Мен бастан сой бутум, конечно, мында хатта инде болу себеби самодеятельность хатта инде улхан операны төч астах. Хандылла матаканы доллар улатах. Сетте 15 жыл бойы булга полка булды я бут операны турур окадин. Тон жа кепсетен күйстер мунилланмадылар. Ол курдугу Үнкү театрын оркестрі сөбілігін берді, Николай Павловичтің сөбілігін берді. Үнкү үттерін Светлана Прокопьевна білімдек болды. Мен оны тендімен ұлғанды кәрәмеді. Оны самы сөйін құттылық бапырос болады. Үрақан бапырос еті. Опера осында сөйінде денден ұрғыттарына. Опера қағын барар ұрғыттар үшей болданы, бенде опера құрды болды тақсығын сөп. Енді ғана жеті майеттен сағаламын мұран. Аян бауна ялына қастады ғытчан кастингдер терген олады. Нұры талан сүймерттен, ұрғыт бауатын сүймерттен. Исполнителдер бұд тәлбі ақтар әбет, персонаждар бұд. Жәйті оғының беге психилик әпсеқ бет. Олан көрдіққа бұ Прокопьевтеріне шақчы дағыны өскөтін идетей бет. Еге көрдіқ искусства өрегөй жына нұруды күтті бергілі әтіғана нұруд бәдін искусства тігер қарды ұңырар әбеттен санаға беге. Келді бит. Бұл ғана неме жоңын атын істек бит. Ол енене, Николай Павлович, отчыларғы те Мажырков бәйтін кенеге тегер сұруй бұта бәрі. Бігі бұл сақан ұруатай бәйбіт национальны инструменнәк, оркестрдақ, бәйбіт рылақ, тойықтақ, мұсықалақ болуқ біттен. Ән оны бұл бірайығы сағалан ұлыққа келдердің ден бігі бәлетек тұстақ біт ағыр дәлі бит. Мақтал. Кәді көттін Марк Николай Жирков сүйсі тұтсағығыр де санаты толыры толы деханады. Кені білден тұрар екі опералақ, екі балеттақ, оны тұн әлбәқ айымнелардақ, бәтілухан кен дағынақ кейі. Ол іті әппеттерін көрдік бұл сығы икранастыр опера Тұрбатағы жүк әтті 15 сылы. Төте әтті әллаққа Нүргін Батыр операны күтті параллеліне біргілілен. Бітер бітәвіт. Самый сүрін толку еден оттон Нүргін Батыр бұд опера бұд бігі жеретірі олыңқо өттінен болдығана. Бұл сығы икранастыр өсі бір сақа искусфатын, сақа народын искусфатын қайын сықата дегерен. Дем болар. Онан болан бұл Марк Николаевич Тоқпар сақа народын искусфатын бартын толыру бұл екі опера келдер біттен. Екігінен болан күджіктағыны бұл сығы икранастыр бастықы доғылы амбастан бұл сақа национальный инструменттерін оркестра доғылады. Тыңнақ доғылады. Тыңнақ доғыл. Қолыбыр Нүргін Батыр симфонический оркестр болғаны білген народный оркестр. Оныттан қадыры мұны сана келді. Мен все-таки саха национальный операта, саха национальный инструментный оркестрінен доғылынады ден. Жәшуге. Жұптон, жон әргетені қайды қыналыры, ара саста, ара сиделек жон, бұл операны көрін баран қанлық туқынаға келділер. Бағалысты болғы оғын. Опера тұрорыда ауыз күштек, үнкүйді олың қота дағыны манна бар, ұғығын оңюта бар, о оркестр бізге жөрелігін барғылара нағас оның, бияқас оның мен қолабыр етіндегі ұрыт көрелігі әтім. Прокопий не ұстыройып, сығай қырынастыр, Мажырков сүйіз ұзы сағынан тұрорыда. Олыс үшкей деген атым, оныттон театр танцып, оркестр националный күтті бұта олық кергетті. Бастықы саха профессиональный композитор тілінлер біттері наға үчігей. Наға үчігей. Қоластары наға үчігей олақ. Манна үнкі дейбінден бар осты. Наға үчігей. Оғу бай, тастын тұндым. Тубінмі қорталар ұтын, оның әйті главны герой. Наға сәргетім. Ортатуға біле, үлбинатырдер олақ, қайдар наға долгойдым, оның ғызы ғайым бұдым. Наға үчігейдік олақ партиялар, ең наға үчігейдік ежелдер. Ала, балер, оның әйті музыканы істелдері үшігейді. Аджақа істелдер, ах. Керігі етелдік істемін қолабыра, етелдік народна оркестрынан операны, ғылай операны. Национальный оркестр болғаны олық ұқатын уникалия дек қанады. Әте таққаліктеріне енді біле айнүр дейін. Операны істерпір ұқы тиран қалаған. Наға үшігей ғын олық өмен барды наға үшігей ғынды қанады тола сеген тұлықтан болады. Жеті жон ханады не етті бітті. Қанна дағаны тола суықтен.
Эги тевистенге мажурковатнан бүлүтэгэ ого искусствотын национальный оркестрин гыттүлүлэтигит. Же бирдүлүлэр кайдага бити? Эги тон эмне профессиональный дети бичэм болак. Оннук оттон мен бу бүлү народный оркестрга коллективы мақтаных мұбарывын, кенедер халай ашчыларға Лиги Юрьевнаға, школы директоры Анастасия Александровнаға, кенедер боламыт, бірге боламыт. Оттан музыканлар нотаны біледілер, как просто бәлірі Николай Павлович қата бұл біргел бұтығы дженнер үйрен көтін астынан, онына оркестр бұтары бұлған составы олатын. Төл бәрке ғой нөті? Оркестрге 32 кейі. 32 мен дирижер 33 болып, үші цифра дейхана. Оның бұлдағына тан партитуралы риге, конечно, бігі опсы концепциятын Марк Николаевич бұл кенін сүгі кранасты кратык. Прокопий Дмитриевич Тын, он на был этнограф консультант, потом когда Афанасий Семенович Федоров когда кратко улар там, он еще и был индемит улар там, матари сына ларен тух там бирпит, раз там бирпит, вот он на там Афанасий Семенович кускулил это. Просто конечно, фольклор, этнография, этнография, обряды, которые дарю, и ты тебе бартгаешь, камиль, улахом камиль волда. Прокопий Дмитриевич, я не кто-то все бу бирге улелеспит жону. Бюн оттан ахтан ханан улахан проект акбутнан. Кинилерим яттан болгом тоа илан этен ахк кайнере. Тунду этен саме белитиан ахкун барам днес тенгел улелеспит. Бу оператору рега саме сирин орулу оняу жандорон балдар динети бүлү иттен бедиттен. О курду Маргарита Николаевна Лукина динети Екатеринбурга консерваторию тербит, он на биаха театр гулили бут. Солискала вот педагог пар, вокал по вокалу. И ты хас солиги баратын такиян юреттен, хас таган баратын тонсуян юреттен. И книг икки кумелю хашулях, икки Ольгалар, Ольга Николаевна, Ольга Даниловна дейін консерместеддер балдар. Он үстеттен, ол эдебінде, сүрін, операға сүрін главный оролдылар колас. Он эти коластарын баратын тұрора, эти ақсапраны баритон, тенар, месе олдын барытын, оны беттелетті. Оны үші беттелетті, оны үші беттелетті, қаянданы Ольга Николаевна Кореяқыны білетті әпім барын. Кенеті қору, әді қылғас кәмейгер қомуян, әді үнді құровенге тағарды дейді. Мақтан әпім барын. Иті үнір бұ опера балет театргер турбутугар антрак кевигер Иван Степанов кетте кепсте хартты бите. Онна кенеме бу, аха, идети бит, биги искусство бит, чем чуколерин кетта бу, народ самодетельный биргулелен, чахче, үчүгей көстү, үчүгей аймнила гуле болла денеттен. Тон бухатардан стена хаккайынгара бас. Оркестр молодец, оркестр бекке ондюр, Николай Павлович молодец. Сурулу тонды, гидинде, күтті олахан ударына гидір баллар олар. Неге еллі қоды ондюктар молодецтар, үшвей тұндақ, задникта, ақпанда, Дария, Дмитрия, ме, костюмнері бұлық-гылығыл орын. Профессиональный оперный ырығыт, профессиональный оперный режиссер үлілеті кенелері кетірі. Ол үлілеуіт бошыры көсті. Еті үрігалары тойықтырыр да бейілді. Жеті чақчыдағыны тыннақ дұғығылынан оркестр оннаты бүлітәғі мажурковатынан оғыз күстуатын национальный инструменттер оркестрі үлілебіте чақчыдағыны болғым тоға ұлылынна. Онын бұ опсайынан айыр үліға. Бу курдук бир сети менен үлелер, кан багар сети хиген этек кайып болгон. Ну ка, бир бевит оттун бу турун олох народный опера деген аттатыбыт. Потому что народ күйө көмүл күйө. Жека жикте аны билүүлөр бипке самого болгондуктарына, би сана кидиктерине муну кеткен аскы кидиктерине улан күйүш болор эбит. Бәлірі дағыны ұрығаттар бұд, ол нотаны білбеттірін ең барытайдар ішчат, паметтіра чүгей, коластыра бар, наған талан нақтар. Чүгей. Онан бұл ғаны, наған нұқы ұрығанына көрбәті бұд, конечно, күхін ұстата Прокопий Дмитриевичтен алтата әттеті баран кәлі бұд бүліге. Вот, онан бұл ғаны баран бұд шөп баты күлелен, онына... Утон солистерга солистера бегать на музыканы билектерин надо. Опера все-таки искусство иди кучи пчала была. Она была она, оно бартинки не нараганнар. Просто билюга премьера лапут, манна бригин коракка
просто джинна артист курдук прямо тут. Я сюгей. Келер ты умер, кавиги кинер курюх пьют, сюрин герой дарот танже прокопинеш. Турарачи режиссер бухитнан. Сюрин идеян билдерете. Сомоголоху эе турулах каден. Ну, ровно ты, я оперативно вюретан, марам, никто не кагали бит, хоть так тогда, что оптимистически бит, только надо не бит, он сюрин задач бит, не бит. Когда бар, а я мне сюрин задача лах, сверх задача один бар, он бит, не катер дебит, самологу, главная задача бит. Он, ну, я бы били гни, я канах кемге, кемигер турда. Он на амбастан, маржурков, бирдой дулахтара, кенебу, крыджаз билю, ты говорите, не трур буттара. Эмие улахан бир бели түгөн болар. Онун бийги республика бут музыкальный искусство тегер чакчы даганы бели кердиске бели летеписке кирер. Улахан норвок бирейге бу курдук сомоголохууну онна түмсүүнү түстөтө. Келер түмөккө жүрөйдөрү кытта көрсөк бит. Чахчыданы биге сахабыт сирен музыкальный искусство тагар истерический улахан түген боланаста. Бу түгене амбастан үетип бит сыянага тахарбыт бүлүлүгүн нехелектерин самодеятельнеген кыттылахтара арас астах арас иделях биге бир дойдулахтарбыт. Онан бүгүн бу түмекке сыгый кырнастыр опера сүрүн геройдарын биге студия бытыгарыңырдыбыт басатан туран бу кабар кетигер премьера аймилакты каскутнан идисти эгерде болду. Сыгый кырнастыр оролугар ойнобут Салтанат Матчаева итөкүнүнөн Салтанат итөкүнүнөн дегени дугуй Василий Николаев бүлүлүгүн барагынуттан төрүттөр бүлүгөлөлөр преподаватель эгерде болду нэге Василий. Итөкүнүнөн. Онда бу минатты бар Иннокентий Шамаев Санчан ролун олорон улахан 90 тыстыгынан чакчы да бу күннөргө айымнылах улетин тоглата. Итыстыга. Мактап. Онда бүгүн биги студиябытыгар Николай Афанасьев Айдаман кини күкар сүпсүк ролун толорон чакчы даганы сака багардагына улахан сынага жогун итегатиля ролу оңорорун өссө бирде тоглата. Же бүннине биги жон ханатын иттибит кинилер олус сөгөллөр бу нелектертен келбит самодеятельнес кыттылахтара кайдакта курдук оролга кирен оңотлар ден. Бастакы манник оролга таксын боллага де багалыста салтан. Аттан олуста долгуй буду. Тохтяк мени сыгы кырнастыр ролун аттан толорон дептер долгуй буду магай куттан буду. Кайдак операны лыхпыны ден саналар кирбиттере. Онтон сылып хабелендек патебеге июнийтан. Оно ой элбекпа арияларда хине биттемин долгуя ханыретин нар. Онтон ото сылбы хетистимде ханывын бидегер отон чөйдүк табылына дегенывын. Чечүге. Бу дегене дугуйрулун толорбут Василий Николаев. Чахчыдаганы куалаханан тас көстүтнен онны оролга кириитнен улахан бигире билелла денел бакке билетеде. Же тыннах бу догулун оңур тыннах бегит коласкытнан ылыр кайдагы төрен үрэттин эгин ким бу манны үрэтен такаян оролгун бирегер көмөлөстө. Атан мен бемити алтанат эпитен курду бесеиттен алан жарыктанан Маргарита Николаевна Лукина БМ ханнан академический вокалынан жарыктан матах кейбин БМ эстрадный рылары толору хонгы. Он тут оруулу ылгыденда мен БМ Советский Союз герой Николай Савич Степанов атынан бүлүтэгы үс номерде оскулага театральный искусство уругын беребин. Онан хайдақтақтан хим бир оруулу берегін дейін Тэхэ дағаны устугын хин онны кирер болан. Кирер, кирен, аха. Олэхэн эти бу бигини белем невит жомутугар опсенден да барга мактылтылар тиекпин барабын төйөдөгүнө бу сыл да сача сыл кереңе буне 12 ибе белемден эч кайда тапка дилеттен көңүлдөн жеттен оттан деген деп кирдик да бу барда атан көрөчүлөр үйдөрү аны тун улу кебит Маргалай Жирков атмен титери беги бу манда бары бир бир эки кыттан
Улахан народ бірейегер күттісті бітчақчы бұ, үтча жөнеге күттіс бүккіт, бұ бірейег өссі кескілеген тоғылыр. Бұ өссі бір улахан 90 тістігінен көрсіпі жүройдыра саачан, Иннокенти Шымаев, бүгін мен атты барылар, бағалы стадия. Иннокенти бәң тұскынан тоғы елі әккіне кепсі түсірі. Атымен болығына бүлітегі Мардыгра Жыркова атынан культурады бірейегер. Звукосвет оператор будет на лимен. И ты, у лохта техническая хайсы была. Ага, техническая хайсы. Тон, ыллыр бар, оғырдах бітті, оғырдах бітті, ыллыр боллағам. То, улатам барамын, улаханның ғылабат әтім, онына бір күн кастинг болла дендер, ыңыраннар таққан соғытчу ыллап бұттыра. Ага, онына, прокомини видеш байрата, онына, отчылыр бұлырын боллаға деме, бұлырын майы, горовны сылынар актер. Солнарактер кастинг. Ага. Солнарактер кастинга. Хаям бас сразу орол бербиттере, долготулах багаете. Угу. Бастан опера де биттере, мен опера дене беле представление мога там анык турар демет беле. Тух ыргаттар отара костеллере, беле тух барын представление гога та. Олен бастан долготулах, кеменен кутталлах курдык ата. Антон барани харан оролга кирен, аллан Веретен такаянын то вереп жондор бутур. Мактал болла да бир. Уну тен хеге бу костюмнер гитин Дари Дмитриевна чугай багайтык бартын көрөнүстөн. Аны бу Афанасьевич менен Фёдоров бу фольклор өттүнөн этнографиятынан бартын чучуен берди. Уну хаже бу бүгүн беги студенттер келген олорун Айдаман Николай Афанасьев күкар сүпсүк бу оюун ролун толор буте бирите катылак. Мен эгин Сыгана олағатын ны көрбітім, онына білген студияға мия олық сонын ны көрбін. Итін нек болар әбі дзе чақчы бұ кехе искаға онына кехе айар күті, бағалыста. Егін ұрқыттығар қаддағара күрджаға сеген ұрғыларға оңыз олар деністі бітіме. Аха, мегін нар, нұрудны театрға болуын, күндірі пиесалар болуын, нар күрджаға сәрі жондар ұрғыларын. Олығы дәрі тақпеттен айнет Бәмінді беремін бұғылақ, деп жағаске хорулын ұрдық. Оттан артыз қанның бағарар оролға кейрен өпті, кені қықтақ боланы. Күйкар сөпсік оролын беректерін егер бұлдырын са сөзім еқа, түйерін чубық оролын бер біттірі, оны бұқайдық бір апын қытыры табарысты олан қалдық бұны әміскі бағайы бұғыннақ кеге хүрпетчелі ол болар қығым суақ демін қастабытым саз кәлендерде аны ойын оролын ұл дебіттерін әме күйдан көрім бірі мұтшалық қадеммен. Чечуге. Де, ити курдук сыл кереңе, еге айымнилах улағыт, бүгіннерге дойдығытығар күрзағыз бүлігі, онына сорын мұлан атынан опера-балет театргар айымнилахтық тұрды. Күрәтчілер саналары несте қайын, бағалысты. Наши блять бит, белых бебетом мут, поблор бут, манны күчейдик, гылларын, артистыларын көрем бит, нахи, он аркастыга баратым бар. Оху бай. Профессиональный артистар бол бакка, народ күйінен тұрылы бұт операттан, оханны кен тұтынны бұт. Мен ұрдық түгі білейті тұлыру. Ланы ролға бақ, сұры кранастыр бейдес, мұна Николай Василий деме оролары нағада бұлы бұт. Оху банда өдеребеді тәкәк бітіріғыттартан тоқты үрді соғыдып. Дети курдук, доксын тыстыга. Я хочу баршана. Бу опера тех сенатыгар салтанат кайдары бу ага устаргар эппиттылын бияка бүтүн нарокка сыгынна курдук. Түмсүгө, эйлехиге ыңырар. Улантан бүгүн бияка эдиндерен буларай. Мен буланы арены эдиндерек пен барыбын бу деген ага анаммыт. Агылыбын. Сөз сыккайын багалыстым. Ахтан, ахтан кердегім, аналығым оғыту, ерекеті керсігер, үйте кемет керейді. Алыс жүгей, доқсын тізді. Василий Еметтон. Ите үтістіға еға ананар. Әме қанны кәмет ите партиттан арену толырғың боларай кілгастық, оныттан бітегер салтанат әнете қанды есімен ген тілгін істеқпітін бағарапыт, онны білемден олар де. Бәсі бағалысында микрофоны чубасыл. Қанды бағарады. Сыры онна дегені бағалысында.
Күнім сыға көребін, Олық тұзку орын, Жолым сыға істебін, Әйе таптал тойуғын. Жағарды. Тигостан күстеген бігі көрәчілер бет аттарыптан әйіқаға аныйбыт, айдаманжа өсісі қанны коллективтер әйтін күттөлі әтілер. Бігіні қытары айылғы нұрот үнкі өнна үрі ансамбыла өлітәғі пет көрліш. Ихіні өлілер Валерий Томский салайатшылақ ансамбыл кіргіттара, оны әрге үнкі театрын олаттара. Үрдәғі шейдің олық кергетін берділер. Бұ оркестрдар, үкі қолбұқта оркестрдар олақан үші үлінің ордылар, бігі бұ үлілер бітігер ғынаға таққыр бұтыр олақан төмінің ордылар. Жа, сачан ән бұ болтырдары. Көрдіруғын оныттон нұрот бұ маннық бұлыргі бәдің кіргіз кемегер бойу-бой үз күтін әме тоғылан бердің. Әйін күтті жөрелі әбіт бірге оңнабыт олаттар үйті қандық нәлектерден әйтжалары? Мен күтті бірге оңнабыт олаттар тымпыттан балылар, бүлі тымпыттан балылар, бөтіңтен балылар, чочу олаттар балылар, онына бүлілер. Бұ маннық бұатур таңағын кетен барыдағаны қайдағары Үз бодолуын, бәғатын өрі тардынар, оролды керер түген өді өз бұлықта. Яқыда бұлан бұ үшіге бағайтық кетерді біттерді. Оролына сөрі сөп таңас. Итенді кеттіққа кеге білі, оннағыр тылын өпкі, ұларығар, оңырғар, күрдігі дәғдейлә ақтық тұлар орғы күз болар дойдаман. Әбәет болады. Мені қонлары бұл басын мендік таңыстағы жарыма қайтақтағаны ойынды күрбаппын. Әті таңағы, әті тоқпын ұлымдағаны, дүңгірі ұлымдағаны орғыл бір кейден қалық. Оны түрге матықтақсын. Дирижер аптақ палачкатын көрен қамсыны ұзлағын жақайдағы біде. Олыз долғы тұлар білден тұра. Әте етінік тұннақ доғылынан дене мер ғаңы толыру болыр болға сауы сүйрен бәбі дегер. Николай Павлович қаспелді тұғын үйлейтін қамсыны түн көрен бұл манан тоқты жа кейір де тағына жа біле кей өйдір оны біле қайықтыға елді қай Тәңе дәбіс тәңе айымне лақты білең керем бар. Жә, бұ күрдік біхеге сақабыт сірін историятығар, итені үрдікі музыкалының искусствуатығар. Бәле түген кене көміс тілете біхегер, өссі историческе түген болан кейірбет сығай кірін астыр, кәлер түхімәққа өссі бі біхеге жетегелерін көпсек біт. Бастан очыларға сәтті 15 сыл анара түгер сұрулан баран бүкемнер ұсталара. Улахан сынаға тақсыбаққа ғыппыт Мажырков оны Генрих Литинскай. Сығы қырнастыр операларын чақчы дағыны кіржағас бүлі қоратығар, бүлі ұлығын жаны әргеті сомығылығын. Идеті біт, бігі режиссер бұты националіней, бігі оркестр бұ дұғығылынан чақчы дағыны айымнелақтық тұрварды. Бігі бұты үмәқ бітігер сүрін оруларға оңе бұт сығы қырнастыры күтті, итені бұ дегене дұғы күтті бірайек аптарын ұңырды бұт, бірайек аптара Алена Александровна, бүгін бігі студия бұт ғеджіта. Алена Александровна Дашевская бұ ұлысқа түсі культураны хүрінер, бірайек күдетенге аспытна нәғірді болы. Итені бұ бірайек менеттерім Клара Валериановна Гавриливаны бүгін бігі студияға ғеджі бұт, ұңырды бұт, онына бұ лоқан бірайек ұлыққа керетігер. Чақчы дағыны түбікті әуілең, әтенге бұ күрдік түміктен мітінен салғы бәйтін айымнетін ұла тұрарғар бағарапыт. Мақтал. Жа бұ лоқан бірайек ұлыққа керетігер Алена Александровна әйгі тариятшілер бұхытынан бұ сақа фильмі күтары, әлбәк құдығынюктары, фольклористары, әлбәк коллективі күттілі әті кетті. Ол тұғынан жа бағалыстайым не лақты кепсек қай? Мастан тұрын идейіне бұдақынан кел бұд, бігі аға бағалық бұд, Сергей Николаевич болар, бігі аға сыл сорық тұрор бұда, оны өлелі әргі тұрымы бұд. Тәтілі бүдін күрдік, майыттан хағылан, маңны жүк ұсқайға әлбәқті кәлі барға жүп бұд.
он тенгат тон национальный инкутиатрын кытта экспериментлерлепит он неме Александр Ивановичка директорка мустамыт постановочная группа была мы нахтачывыт он тон Олонко театрын кытта лелетивит бияха тон күскеме болбуттара таңасылысыбыттара саха фильм танеметі баутурдар таңастырынасыбыттеме күскеме болбуттара. У нас сахар театр, улетера мастер дара декорации в этом бардан, он рембет биттере. Бу үнкү национальный театрын усрын халайчыта Светлана Прокопьевна Бессонова билетен турере. Бастан бу Сергей Николаевичтах, Алена Александровна бияха келбиттергер. Кайдагара наха балыскан, наха улахан идеяден куттан ханабдым ден. Кинете этен харбыт ите кулун ден, үт бута ден, кулгах ден, аттар үнкүлерин кайтык туруруққа хөбей ден. Аған бардын же үйретен баран ити курдук улахан сынага аймилахтык тахар бытыгар оттон еги бирге сетимне агуляга түмүгеден билетек тустахпыт. Бу же өстү көмүлөс биттерилтелер билен турар үбүлэхен өттүнен транспорт өттүнен болун бу жону этергадлы аймилахтык үлелилерге кинилери сетимнир тирактир үле эгис кетинен бардайы Клара Валерьяновна. Кечикти бу улакан уникальный проект улака кириттигер билүү улугун жана эркете баргыт тыстылар. Тоголан этек канада холбор бу проект улака кирергер именда образование үлеттере улак күскө көмөлөстүлөр. Каз бир диаскола жасат үлеттере райондагы дворыс үлеттере бар үлелетилер. Кадыры сомоголохон тимсен калбыт. Да, сомоголохон тимсен. Каз бидди кихи бәдін кылатын бу проекка келлерді. Оны тенге общественник тарбыт. Колабора болланы бу улахан оркестр Жакускайттан келіте, барыта, ди транспортна перевозка. Тайти барыта образование үлэхеттіра. Оны тенге кинелері колабор бу тоғыз күні баға білуге репетисиялен миттерігер бі общественник тарбыт образование школа жасат үлэхеттіра бары түмсеннер ахаттылар, чайдеттілер, күнге үсті ахаттылар. Бұ улахан проект. Аны бұ Староваратов атынан Край Үрдер музей, бәдің бұстапқатан ағалан Мажуркова атынан культура да бір ғығыр тұрғыр бұты бір наға бәле түгенеті. Итінде жа Мажурков бұ қараллахтар етергедлі беге қандағыны көрбетіғ, ите седех экспонаттар бытақсы бұттара бұттон бұрайық өссі өйләғ бол бұтын тоқты. Оныттон бұрайық түрін идеята сақын роты түмсүйләғ, сумығылығылағ болуыда. Ите тек сынаға салтанат үчіге бағайтық итені терді бітінде. Оныттон білеген қоғанда бұхытнан, образкар керінді тұран қайда қатанарынан бағалыста етінерергер көрді өбіт. Көмігім оғыты дегені. Күн сириттен баран эребин. Кыргыган оксуган өлөрсөн. Кыхаңдын тогумаңда иллехтик, эйлехтик олорун. Ужор бийин уудун. Дегене, дегене иесир кидигер. Анда андагар берсин. Же, ити курдук андагар кестылын эппитингениттен же дегенетине кайда кылындын бу эмбең эдер кихи аймнигинен амилахты толкуйгунан дагыны хити тийкениттен же ага устара ону бу билинги кемген рокка көрөнөттөккө кайда олурук такпыты тух ияга түмсүк такпыты багалыста василий эле кулагын түмсүйүнген анага келип коюп болгон атати Сомоголоху кемар болуп сакты бастан. Бастан туран бебетин кытта ирсибекке, аксыбакка түмчүлөк болуп бүтүнө беги баратын тутар кыяр болуп бүтөт. Олус шуга. Олус берген этилер эттиң Василий. Оттон билгенде бу операны көрөн баран жон өссө каннык санаага келди. Өссө туу ханалар үскетлер баалыста арас астах, арас эделер жон күрөтчүлөр саналары. Самодеятельность духовно сказать, это как-то.
Республика ведь захватывает атомную стергарь, и где утюг холобур болдует, и это настеди, и тентен систем лан атом беги бу искусство, тен сайнары гатану устремил сихтреден. Он же Алёна Александровна, бу улелеспит жонун, и тен улухун жона хергете, бу брайка улелехнергер, усё тухкаян болгом таун тухаян белетинете. Хал гитини брайктер барахтерин хеп. Барахтерин хеп, павлади, кихай батахо. Кихил стана до конца тирдих тахтин. То ну тахна чуга иннен тахна мин бу коллегалар бар. Олонко театрын халаячытыгар Турантая Мария Васильевнага, Саха фильм салаячытыгар Савина Сардана Револевнага, Саха театрыгар, оно национальный үнкү театрыгар. Махталбын тирдих пымарауын, бияха күскеме болбуттарыгар, өйя бүттергер. Жаттон инникитин бубрая кайдах өссөбетин күүн тетимин ылан хигай биги республика бит түрттен мите сүйсүлгөрөн Аллах тарахенерге бука кыттыккыт онатон дойду кийнигер бу Чековская атынан Улукана консерватория кенсертир халатыгер эге музыстар сүрбе этте күнүгер эме араха сорок сүрүн арыйлар кетин жибарык. Ото бу агая конугунан билүү делегацияда бу опера кыттаачылара уна национальный театр артисттары буламыт Москва коракка барар олоробут эпике курдук биге республика бүттөрөбүде сүйсүлгар улахан концерти турарабыт Московская консерваторияга биге консерваторияны катары үлелесипит уже ратта. Оны тәңе Саха Республикатын хамай сүрін торжественный тәрәхінем дом правительства концерттай зала тігар болар, бұл мұсыстар хүрбетті өккінігер, онына ме ыңыры тұтан олар обуд, бұл лақан чес, ол концертка бігеге бұл народтай хор бұд, народнай білі театр, национальный инструментарын артистара боланнар бары Саха Республикатын гимнын, Россия гимнын, онда Саха херин туынан ырылар ыллык тахтар. Же чахчыдагыны биги сахабыт сирин эге улус көтетинне көрдөрөр, оннаттон народ кайда курдук таланнагын туугулур, ити улакан Москватагы бу Чаковская атынан консерватория концерттир салатыгар эгене 90 ытыстыгынан көрсөктөрден эренебит бу чакчы народ проегин каяндагыны искусство, культура, чулуулара, бастыңнара сөптөктүк саналыктарден биге эренебит. Эги же оголор бу проегинан бу сүрүн болгонун бегит кенегескит чаккытыгар искусство, история тигар, белес улы ихе қалар дегет. Бұқа кем тұттан оларар болықты ақыт, Василий? Яқа де туған алар ескілдері. Бұ қолыбыра кехе бағардағына, көқтаннағына, идетей бит режиссеру, идетей бит мусуканнар күттілі әйтағына, искута ұқықтан келен сетеге қойба бітті. Онықча, беге, дегені бит әтергерлі бір тұллақ, Олыс этергерлі токуйдурун бир тылынан окса тиерин курдук, бетин сылын тиерин курдук этенне коройдур. Оттан салтанат эйха туханалар эскетлер бахалысты. Бит, эйхами оннукша аналар. Эмбэн оттан эннеке ыллыр эйн этин дот, эннек сына атакка. Отто мен сынага хайуэр эйхпин, мен караудтан ыллыбын эрэрэ мене эстрадный направление дэ. Гандаган академический вокал, опера ыллым ден хана аватагым. Тынақ тоғынан дағаны қолыбыра қағында толар батақ болуқ көн әпті? Мен бәм вокалі инструменталі ансамбыллақ бұн. Ай, бәм? Аха, руководитель бұн. Онна ол тәхін вокалі инструменталі болан ұлан кәлбітем. Әрі, конечно, опера вообще атын болады. Онны кәл? Атын қайысқа. Атын қайысқа, аны бұ қолыбыр симфоническай толыруттан ол састаптан бұ саха националіне инструменлерігер көхуіте онлық састапқа олыруды олағатын болады. Иті екі Мизбеков, иті Чағылқан, қайдақта құрды гілібереттатын итені көңірон, Бұлетинске бет, Жүрков бұт, онтон Кирилов Анасевич Герасимов итені де сақатытан итені састапқа көрбіте чақчыдағыны ұғылытшылақ ол. Түмікке де бұ бұрайық әтенге олыққа кейірбітінен, оннатон біге бұқабары сұмығылығы тыйынығар, әлі құлық көнігер, иннекі көнгі хеджар бұтығар, сақа-сақа болар бұтын, бігі культура бұтын, итеннік идеяны өрі тұтарға,
агаяк тылнан жай тариятчерге анагат. Ыңыры курдук. Бу народ искусствотын сайыннары кадин эге өрөгөйдөк кылгытын стехптин багырып багылста. Народ искусствотын сайыннары кантын бийгениптен хим бир атан бу уже атан мустакарандыр эмел сыктырак ке такый бата хохтен ылыннакка бардын кеге кыяр. Он сахабыт сирин республика быт жанын бихи ингрэти бит бары самоголох болу хайын республика быт сүз сахын эргэддэхтэ кылы хайын онна арас проекторы олоха киллерин хе хайын. Мемети санага кытты хабын онна бүлү луухун жанугар хэргэтэгэр бихи республика быт бука бары олухтахтыругар общественныхэгэр итэнэ бу музыкальный искусствотыгар. Чакчы дагыны бу салагы үлелер жоңго биге итистиң агарда битин чакчы исторический солталак бу түген болбутугар онна бүлүлүгүн ага баалыга искусствону культураны өрө тутарага баалык Сергей Николаевич Винокуров өрөгөйдөр диета ситихилактык аймнилактык олукка кирбитнен ситигистиник агарда либит бу эгистер 90 утыскыттыга народ бетин бирегер исторический түгенге ананар эфирге көрсөк кадери.